געווען א איד, איך האב געקענט פארשטעלן ווי ס'איז אויסגעקוקט, געווען א איד וואס איז געווען עיקר עניינו איז געווען שערורי'. געווען חסיד דער רבי מהר"ש, נו, ווער געדענקט? עיקר עניינו איז געווען עיון אין שער האויב. ער איז געווען א חסיד רבי מהר"ש, און ס'איז געווען נאך א געהויבענער חסיד וואס האב איך קיינמאל נישט געטראפן. ער פלעגט קומען זיך אמאל קיין יאר קומען רבי מהר"ש איינמאל אין צוויי יאר, איינמאל אין דריי יאר, קיינמאל נישט געוואוסט ווער דאס איז. און ער איז אנגעקומען, וועלן מיר סיי אויף דער געסט. יא. איז אנגעקומען האט ער געזען אז עס שטייט א איד, לאמיר פארשטעלן ווי עס איז געווען, עס שטייט א איד אן טלית און תפילין, שטייט אזוי און ער און ער און ער און ער און ער טראכט און ער זינגט זיך אונטער, איך האב אים קיינמאל נישט געזען. איך האב זיך רבי מהר"ש דער דאס איז געקומען ער זאגט דאס איז בעל מסייע כך הוה האט מען קיינמאל נישט געזען אבער אבער לויט זיין טעאריע וואס מען האט געזאגט וואס ער איז איז באמת געווען צוגרייטן זיך צום דאווענען איז געווען ער געשטאנען אזוי מיט טלית און תפילין ביז דאן צו דאווענען האט געדויערט. איז עיקר לימודו איז געווען אין שער האויב, אזוי אזוי שטייט דאך, דאס דאס געדענקסט אויך אז ס'שטייט אזוי? עיקר לימודו איז געווען שער האוהב. כ'ווייס נישט וואס ר' מאמר ס'איז דער ערשטער ס'איז דער צווייטער ס'איז דער אין חנוכה איז דא צוויי מאמרים און אין פורים איז דא צוויי מאמרים, כ'ווייס נישט וואס איז געווען די עיקר עיקר ענינים, אבער שער האוהב איז געווען דבוק. דאס איז דער מסייע.